Arakanor maze, Borma mulukor maze de asé, Táin tá luimi hoilé Ruáingaré farai, mani Ruáingattún aró Borma yó Mogó ói no faribó. Táin tá luimi hoilé Ruáingaré hoó foribó de. Eén hoitó zadde hotá buijjó né? Ammái hoódde Mogor piñacíng, Utain Cueni ki nam ekkán hoiyé yá. Tammái piñacíng híbaye likké de, zibá tammái boi asé, íbaré Mogé luwai félaiyé de. Íbaré Mogé luwai félaiyé, tuáñra íbar nam no fúno né, íbaye ki likké ki hoiyé, tuáñra nam no fúno né. Mog ókkol íba aiccé hottú? Mog aiccé hottú? Mongóliya hoódde Mongóliyattú, na gom fiya fiya né, mani nakcá thá gorí Mongóli koum. Híin de asé Bormá loi edde, Kallá loiyóre, miyaiyóre, e Mog hoóde íba foida óiye de. Mog zat, Ruáingar age Mog no accíl. Mani tar mani hotá buzón né? Ettú ói aiccé de koum íba Mog íba. Ezonne tuáñra tammái piñacíng uggúa nam dóijje beiya. Mogor tammái piñacíng. Híbaye likké de tammái íba tuáñra no foró né. Tuáñra Mog ókkol luwai félai de hoódde íba. Hotá buzón né? Beci lamba hotá hoiyé de. Toi íbar akéri hotá óilde, Borma Arkanor maze de asé, Táin tá luimi hoilé Ruáingaré hoó za de. Ruáingaré baraiyóre honikka Táin tá luimi ói no faribá. Ezonne Táin tá luimi hoilé Arkanor maze Ruáingaré hoó foribó de. Eén hoódde, hotá buzón né? Tóile iín beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé, uitarwa Mogor tammái piñacíng hoódde uwa, Daktor Eishenga tar nam ainné. Daktor Eishenga age hotá sóiyi hoitó. Tammái piñacíng Eishenga hoódde íte Emunga no, Daktor Emunga no, Eishenga. Budi rongor. Ítar bafor nam uddá íbaye hoiyé eçé. Hotá buzón né, añára Daktor Abdur Rahman sáb asé diya, eçé gurú me asé, íbaye fakka gorí sini, Daktor Eishenga hoó. Buzón né, kiyólla añára Budi rongor hísabe. Toi íbar nam uddá, bafor nam uddá hoiyé íbaye. Daktor Eishenga foila gom hotá hoóde, Daktor Eishenga uddá hoóde bodoli giyé goi. Dai kiyólla bodoli giyé hoóde añí buzí no fari de íbaye hoóde. Te tammái hoóde ínoré tuáñra no mani faribá né, ínoré luwai rakí faribá né. Te Ruáingaré loi tuáñra ki goittó sódde? Te yá Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze militari hókumot no hóraf. Militari re zat forok, dórmo forok gorí maincór ene, uggúa koum loi ar uggúa koumor dormiyanor maze fosad baza diyére de asé, duniyaré tobah, Arkan, Borma mulukore tobah de borbad goijjé de militari hókumote. Yá tuáñra militari hókumotor duñraiyóre, tuáñra Mog ókkole hári loiyóre, tuáñra de yáttu no, Mog, militarittún aró beci fosad ókkol gorór. Tuáñra yódi koum forok, dórmo forok, zat forok goríyóre de asé, zendilla militari hókumot goijjé, tuáñra yódi endilla gorór. Tendilla goille de asé, tuáñra hókumot gorí faribá né? Tuáñra ziyán goittó só, yián gorí faribá né? Hókkore uore aiyó né hoódde, tuáñra tammái to athó athó tuáñra din tammái ekko luwai félaiyó, ín luwaiyóre de asé tuáñra yá Ruáingaré zulum gorór. Buzón né? Tuáñra hókkore uore aiyó né. Tuáñra ítara honódin hók no di no faribá, tar hotáttu, íbar hotáttu kula ale mutmar hotá óilde, Ruáinga Arkanor zominor Táin tá luimi hoilé Ruáingaré hoó za de. Ruáingaré baraiyóre Mogó Táin tá luimi ói no fare, Bormayo Táin tá luimi ói no fare. Arkanor Táin tá luimi hoilé Ruáingaré hoó za de. Tuáñra Ruáinga sára Arkanor mosola hál gorí no faribá de, yián íbar hotáttu kiliyar. Ná buijjó né añár bái? Tóile fura Ruáinga koume ebar buzó báiyain, Mog ókkole bekkún zane. Tammái ókkol zin furan furan sóiyi tammái ókkol accíl, iínoré ítara luwai félaiyé. Íbar zubanottú fúno yá. Utain Cueni ki nam ekkán hoiyé, tammái piñacíng. Híbaye likké de, tammái boi kibá hoçé. Tuáñra luwai félaiyé de, hoódde ar hoi diyé de. Tuáñra no fúno né, íbar nam no fúno né. Daktor Eishengar uddá, íbaye ekkuar tuliyóre hoiyé de, hotá buzón. Tóile íbaye ziyán hoiyé hotá, yián hók hotá. Tammái athó athó loiyóre historically yián sóiyi hotá. Toi duniyaiye iín bekkúnoré tahkik goríyóre neelaiyé ehón. Bóle to mogar Athói Mucók Antonio Guterres Bangladecór maze visit goijjé de, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé de, iín ekkán lamba moksod loiyóre goijjé de báiyain. Añára muúntu bana Rohingya loi añára boi hána fina hái istar goijjé de bana siri dud dehó de no. Ibá duniyai salai de manúic ítara. Añára gile zomine ki hoór buzé de manúic ítara. Abas fúno de, mane buzí fare de, zominor uottú añára gile zomine ki hoór de, iín uddú buzé de manúic iín. Héddur foijjonto buzé de manúic, hédduror siyasotor mahir ókkol iín. Ítarare buzái diya no fore. Cehera saile hoi fare ítara. Buijjó né? Tóile mor báiyain, iín aijja Bangladecór refugee camp or maze zaiyóre Antonio Guterres de asé, añára Rohingya ókkolor mozé iftar gorér, añára Rohingyar culture ókkolore de asé, ítara saár. Iín ekkán lamba moksod asé, iín siyasotor mahir ókkol. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog Bormaye Rohingya Arkan zomin nai, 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 ibá uggwá koum, añára decótta no, enan gorér. Te ítara dhelle thun zang, asu, akka hoó de, culture hoó de, yanjemo hoó de, zinis yián loiyóre saile ítara uggwá koum. Ítara uggwá koum. Rohingyare hoóde dhan dholodde, hín dhan dholodde no. Hín dhan dholodde no. Rohingyare yañke mu dehái de báindoré cúkuriya. Rohingyar kissú báinde, Rohingyar culture ore dehái de yíanor mazé añí salute gorí. Beci bála ham goijjé yían. Añára Rohingya uggúa koum, Arkanor zomin uggúa nosoli koum. Zibáre Moge de asé, añára nái buli hoilé, ebela zulum goijjé. Añára uggúa koum, duniyar mazé añára uggúa koum. Añára uggúa culture, añára ekkán yañke mu, añára ekkán daily tool asé. Zene yían dehái de. Yíanore Antonio Guterres e dhan dholodde no. Izzot goijjé de yíanore. Yíanore ekkán mani izzot goijjé de. Issar goijjé de yíano, Islam dórmore ekkán izzot goijjé de. Hotá buijjó né? Ín buzé de manúic. Hé? Ín buzé de manúic. Dórmo Islam no óileyo, hítara duniyar ín bekkún buzé de, buzé de manúic. Ín elómdar ókkol, elómor mahér ókkol ítara, buijjó né? Ín bekkún buzé. Dórmo Islamoró dam diyé, izzot diyé, ar Rohingya ókkoloró, Rohingyar mazé dhan dholi, ere de asé Rohingyar mazé uçók biçók gorí Rohingyar culture, yíanor Rohingyar culture ore Rohingyar de asé, koumoré ekkán izzot diyé de. Buzón né, mor bái en? Tóile ín diyé de, goijjé de ekkán moksod asé. Héçe giyé de ekkán beci lamba moksod asé. Ehón no buzíleyo, age zaiyóre buzí faribá. Hotá buijjó né, mor bái en? Mog duniyar mazé zettór boli óibo, Moge de asé, yá bol beci ói giyé de duniyai no dekér. Mogor e party, ULA party, Mog bagi ókkole bol beci ói giyé de, ítara ehón duniyai no dekér. Lekin zeén bol beci óiye, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, Rohingya koum ókkol fúnilo. Rohingya sára Moge yó, Bormaye yó, Arkanor zominor mazé ekkán wada dara dua gorí no faribó. Yían añí buzíyore hoóidde, añí zoddur buzí yían loiyore hoóidde añí. Muúmikká dekíba, háyate baci táile laf faiba. Rohingya sára Arkanor zominor mazé Moge yó, Bormaye yó ekkán wada dara dua gorí no faribó, incállah, biiznillah. Buijjó né? Rohingyare hámaká ítarattú hé decót tháin dá lumi hoi mani za foribó de yían guarantee. Buijjó né? Íinor atthá atthá sobut ókkol bekkín buzí nize baze sóge saiyóre buzí faribólla buli Antonio Guterres Rohingyar refugee camp or mazé visit goijjé de. Hotá buijjó né, mor bái? Incállah, biiznillah, doiya Allah, goróiya Allah. Incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, incállah, biiznillah. Rohingyar hók, Rohingyare Allah subhanahu wa taala añáráre dilaibo, incállah, biiznillah. Zulum hái, taráttu bolo añáráre zulum goijjé deri, lekin hók Rohingyar honodino no di no faribó, incállah, biiznillah. Lekin añáráttu ar dhákottu, añára hotá yían Antonio Guterres hoóiye, icára gorí hoóiye, dhoór mazé dur hoó de. Añí duniyaré átot loiyóre tuáñrare zoldittún zoldi aiyér de Romzanor iftar de asé tuáñra nizor górot gorí faribálla, Dhaktor Yunus sábe hoiyé zendilla. Hé, zendilla hoiyé. Ere arekkán hotá hoiyé Dhaktor Yunus sábe. Tuáñrattú yó nizor kessú nizottú gorá foribó, zendilla ekkán hotá hoiyé, icára goijjé, zará fúinno hoói faro. Buijjó né? Yían añárattú yó gorá foribó. Zar ham tattú hámaká gorá foribó, ubai gorí dibo de yían sai no faribá. Zar ham tattú yó gorá foribó. Mone bái buijjó né? Allar modot loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham gorí za foribó. Duniyar muúntu, duniyar terrorist hoi no fare fán. Duniyar kaina kaida kanunore buzí, duniyar muúntu añára mujrim no ói fán. Añárar torika loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham nizottú yó gorí za foribó, nizor koumottú yó, nizor Rohingya koumi ham yían gorí za foribó, bazi ókkol. Yíanor mazé Allaye modot goríbo de. Incállah, biiznillah. Mor bái en, Allar rahámot tó háli no óiyo, Allar mani rahámot tó háli no óiyo, bazi ókkol na mainnó, zulum goijjé, añára zulum, añára uggwá mozlum koum. Allaye hámaká Rohingyar duare Allaye kobul goríbo de yían, incállah, biiznillah, añára biccác gorí. Añára hámica ebbere no faille fañs wokto nomaz or mazé Allar hañsé hát tuli dua goijjé, bazi ókkol, hók ziyán dhahait ókkole añárattú hári loi félaiye. Añárar zomin, añárar dec, añárar de asé dhon sompotti, añárar mosjid madrasa, añárar zaga zobin, añárar gór bari, Allah iín añárar wafes dila fán, incállah, biiznillah. Hár báin Allar hañsé dua goríba, mor báin, ar ze zeddur faro, Allah zare zeddur toufik diye, ar ze zeddur kabel, onora hók ore e mouka ibá loi adai gorí zaiba, aijja. Añí eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak.